នៅការលើកឡើងរបស់លោកស៊ុនចន្ទីដែលថាខ្ញុំខួសចិត្តជាមួយនឹងការលើកឡើងរបស់គាត់នឹងខ្ញុំមានវីដេអូហើយវីដេអូនឹងក៏គាត់ផុសដែរនៅក្នុងเพจរបស់គាត់ណាក៏គាត់បានយកទៅផុសដែរនេះខ្ញុំមានវីដេអូរបស់ស៊ុនចន្ទធីខ្ញុំមានវីដេអូខ្ញុំមិនចង់បង្ហាញទេខ្ញុំចាក់ឲ្យបងប្អូនឮតែម្ដងបាទគឺនេះខ្មែរបានដាក់ស្ដាប់ឲ្យអ្នកប្រជាធិបតេយ្យសុំទោសគិតគេសុំតើណាណាផងសម្លឹកឆ្នោតប្រជារាស្ត្រខ្មែរតើមួយក៏ឯងនៅប្រសិទ្ធណាណាផងតើឯងណាណាផងសម្លឹកឆ្នោតប្រជារាស្ត្រខ្មែរប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានដាក់ស្ដាប់ឲ្យអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគិតគេសម្លឹកគេកម្រិតកំហែងគេទិញទឹកចិត្តអ្នកខ្លះអត់ជិតដឹកស្ទះទៅដឹកព្រៃប្រជារាស្ត្រគេសម្លឹកគេថាមកអត់ដាក់ឆ្នោតឲ្យគេទេគេអត់ឲ្យដើរលើព្រៃនឹងគេគេអត់ឲ្យគុំទៅរៀនទេគេអត់ឲ្យបានទេទេអ្នកឯងឈឺទៅពេទ្យគេអត់យកចិត្តទុកដាក់ទេអ្នកឯងទៅសាលាឃុំសញ្ញាឯកសារគេអត់សញ្ញាឲ្យទេតែគាត់ថាអត់ទុកស្លុតហើយអត់ឲ្យទៅហើយអញដាក់មកទៀតពេលខ្ញុំទៀតឆ្នាក់ឆ្នោតអញចង់បានអីក៏បានហើយចង់ប្រជារាស្ត្រលះបង់ធំធេងទេបងទឹកមកឲ្យខ្លួនទៀតដល់ចុងក្រោយត្រង់នេះដល់មកខ្លួនទៀតយកសន្លឹកឆ្នោតប្រជារាស្ត្រមកទាំងខាងចោលទាំងអស់ចាសអរគុណជួយនេះនេះនេះលន់ទៀនត្រូវទទួលខុសត្រូវប្រវត្តិសាស្ត្រចំពោះប្រជារាស្ត្រខ្មែរពីព្រោះប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានផ្ដល់អាសនៈប្រសិទ្ធិតំណាងឲ្យជាតិទាំងមូលពង្រឹងទៅឲ្យនៅប្រសិទ្ធិតោះហើយបងមានមកលន់ទៀនត្រូវទទួលខុសត្រូវប្រវត្តិសាស្ត្រចំពោះប្រជារាស្ត្រខ្មែរពីព្រោះប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានផ្ដល់កៅអីប្រសិទ្ធិឲ្យខ្លួនទៀតចំនួនទៅទាំងកៅអីនៅប្រសិទ្ធិតែចុងក្រោយក្រុមមេដឹកនាំខ្លួនទៀតដើរខុសយន្តការគៀងគោកម្លាំងឲ្យទៅគ្រប់គ្រងបាក់ឆន្ទៈខ្មែរដែលគេអត់គ្រប់គ្រងចុងក្រោយនឹងសល់កៅអីតែ3ឯងដាក់អស់តែ1កៅអីអ្នកណាសងកៅអី6កៅអីនឹងទៅឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែរហើយមេដឹកនាំខ្លួនទៀតមិនសួរតើបងណាស់ណាផងសម្លឹកឆ្នោតប្រជារាស្ត្រខ្មែរតើមួយក្អីនៅប្រសិទ្ធណាស់ណាផងក្អីណាស់ណាផងសម្លឹកឆ្នោតប្រជារាស្ត្រខ្មែរប្រជារាស្ត្រខ្មែរបានដាក់ឆ្នោតឲ្យអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគេសម្លឹកគេកម្រិតកំហែងគេទិញទឹកចិត្តអ្នកខ្លះអត់ជិតដឹកស្ទះទៅដឹកព្រៃប្រជារាស្ត្រគេសម្លឹកគេថាមកអត់ដាក់ឆ្នោតឲ្យគេទេគេអត់ឲ្យដើរលើព្រៃនឹងគេគេអត់ឲ្យគុំទៅរៀនទេគេអត់ឲ្យបានទេទេអ្នកឯងឈឺទៅពេទ្យគេអត់បងប្អូនណាខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ការលើកឡើងរបស់ស៊ុនចន្ទធី2ចំណុចទី1គាត់យកភ្លើងទៀនគណៈបកភ្លើងទៀនទៅវាយប្រហារនៅប្រទេសជប៉ុនទី2គាត់បានចោទប្រកាន់ការដឹកនាំរបស់គេនៅក្នុងស្រុកហ្នឹងអាហ្នឹងតាមដែលគាត់និយាយហ្នឹងហើយអ្វីដែលគេចាប់គាត់គឺប្រហែលជាកន្លែងហ្នឹងឯងចឹងអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍បំផុតគឺអ្វីដែលស៊ុនចន្ទធីគាត់និយាយខ្ញុំចង់សួរបងប្អូនចេះតើស៊ុនចន្ទធីគាត់ជាមនុស្សល្ងង់ឬក៏ជាមនុស្សដែលមានវិចារណញ្ញាណគ្រប់គ្រាន់អាចពិចារណាដឹងខុសត្រូវបានណាគាត់ជាមនុស្សល្ងង់ឬក៏ជាមនុស្សឆ្លាតនេះគាត់ជាមនុស្សល្ងង់ឬម៉ែបងប្អូនតើគាត់ជាមនុស្សល្ងង់ឬក៏ជាមនុស្សឆ្លាតឥឡូវខ្ញុំសួរបងប្អូនទៀតបងប្អូនខាងភ្លើងកម្លាំងជាតិណាបងប្អូនខាងកម្លាំងជាតិខ្ញុំសួរថាស៊ុនចន្ទធីមកជប៉ុនហ្នឹងដើម្បីអីតើស៊ុនចន្ទធីមកប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងមកធ្វើអីមកប្រកាសសុពលភាពសាខាគណៈបកកម្លាំងជាតិនៅប្រទេសជប៉ុនមិនចឹងទេអញ្ចឹងបើយើងមកបង្កើតសាខានៅប្រទេសជប៉ុនយើងត្រូវនិយាយអំពីគោលនយោបាយបាក់របស់យើងមិនថាយ៉ាងទេយើងត្រូវបញ្យលយើងត្រូវលើកឡើងអំពីគោលនយោបាយបាក់របស់យើងយើងបង្កើនកម្លាំងគោលនយោបាយបាក់យើងនឹងរៀបចំយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចក្នុងពេលដែលគាត់មកបំពេញបេសកកម្មនៅជប៉ុនតំណាងឲ្យគណៈបកខ្លួននៅជប៉ុនហ្នឹងណា
khuôn thở dâu về tí ca nâng rì bà rộp ổng bí chạc khô vi sái bà bong hèn sử chiệt hay nâng bong à xà lan khôi nế thở dốc à về tí ca rồi bà dương nâng cả nạc bạc cầm năng chiệt nâng mò rì bà rộp ổng bí căm mẹ vi thi mì dô bái rồi bà dương đảm bấy áo căm mẹ vi thi mì dô bái rồi bà dương nâng tờ tù bàn ca quam trô bí bà chi bà rộp ในขนมปฏิจจปนหรือกบียุกวิจนในขนมปฏิจจปนเรื่องไอ้โยเวติกาได้ครวญเมาแต่งต่างให้ตามใบอ่อยปักครวญไอ้ขวัญมาโยปักเกมเอาไว้ปะฮะเตรียมกระตุ้นตึ๊งเรื่องไอ้โยกระนั้นปักเกมเอาไว้ปะฮะในเป็นได้ครวญเมาประกาศสาขาหรือบักครวญในเรือตะใดจะปน Vô rương bắt kê màu như vậy thì ấy, à nâng mình bởi như vậy xảy với cái hậu thật đặt tại tập bộ cũng cối, như vậy đạo kê bảo. Dương chi nét này vô bái, rứt có dương chi nét bằng phai bái rồi bắt nét đợt tầy. Dương chi nét này vô bái, rứt có dương chi nét bằng phai bái rồi bắt nét đợt tầy. À nâng bóng ôn bì ra nàm. Ta xong chi nét này vô bái chi liên quay đấy. Xong ấy. Tôi này dây hướng cả nạc bạc lương tiên. Áo cả nạc bạc lương tiên từ tôi khó trở rướng bạc à sả nạc trong bạc xa không dần cạn. Nhưng mình chọn thà áo khăn khăn ấy. Bông bồn. Nhưng mình chọn thà áo khăn khăn ấy. Bạn này dừng xua thà. Ta lục ấy miền kết tế. Bên đại kê áo lục ấy. Màu châu ruộng cho bôi phương tiên hai kỳ xong ai lục ai ai cái nạc bạc cầm năng chết. Đảm bấy ai phương tiên chứ rơ rơ do cái nạc bạc cầm năng chết. Hết ấy mà chỉ lục ai mình phổng. Và cô là ai kê khoản nạc bạc mũi hai lục ai mình phổng thư khổng kê. Lục ai chọn thư mê bạc. Khoản nào lục sọc hai cái thư mê bạc tới viêm bán ấy. Lục ai thư à lục bạc thiên tới viêm ách. Càng không? Các ba lục ai nước ạc hồn. Tha mình phốn có hay thì chắc. Kế bàn thẻ tham bành chấn. Ở hiếp chấm bọc nó xong bây ta lục yên đi. Lục anh sẽ yên nó kéo vào thế đi. Cậu phép đây. Tha bà ta nát bạc cầm năng chết cát lái. Ở áo chôn bà cút bà chén. Tình đáo xong lên chân áo bọc nó xong mà chụp rất sắp hiếp đi. Tốc xong mẹ bọc nó xong năm bì bọn mà thay bật bật. À nâng cứ xa chặt thò. Vô đà miên bất hướng bất. Mẹ nơi không lương tiên. Phía trở anh kết đăng chắc bác nát thá, cùng rốn với tay chẳng. Dương xua thạc, ta lục anh hẹp ấy bán chi lục anh xảy ra chặt chô và cuốt, và chênh tầm đám dốc xâm lên cho nó tìm mì anh. Kế bác đo dục bao tiền khuyên tăng ấy, bác đo dục bao thạc, lục anh thở chăng, bì bọn mà phê bà lâu, bì bọn mà phê bà bấy đâu. Lục anh ập hồn đi, chạy chạy. Mình thấm tay lục anh cho chết đi, lục anh từ phép nhạc khéo và tên nâng đảm bây ở quân chỗ lục anh khăn nông ca hết xâm lên. Cả nạc bạc, phương tiên, nơi khăn nông sọc, thêm thịt hò, nơi bế đại phương tiên kỳ sư tiên. Không có mai bà mô dốc, chẳng ai khăn nạc nông phương tiên. Tôi cực rộng cả nạc bạc cầm năng tiết, lục anh ập hồ mê. Vô lục anh chẳng thư bà thiên đó, lục anh chẳng thư bà thiên bạc đó. Nhưng lúc anh nhìn phổ mày ná. Đó bên mình phổ một cái thứ tam rồi biết đây lúc anh mình phổ môn đừng kê tới chữ rơi chạm chạm mẹ. Chùm rơi tiên mùi rồi bỏ kê tới chữ rơi bắt tầm lãng chiệt. Lúc anh miên dô mòn dây ớt. Lúc anh miên dô mòn dây ớt. Lúc anh ớt dô mòn dây tê lúc anh miên dây. Tại lưỡng kê. Ai kê tờ tu khó thở. Ai miên đất non kê tờ tu khó thở. Lúc anh. Cầm nít giang mách. Lúc anh nghiên cập nứt giáo mách bán chí lúc anh chế thật kịch một chậm. Đó bê luôn cho ruông bầm bái cái nạc bạc. Xâm lên cháu, ơ mà cái nô hói, xe áp tao tới đo chạp bốn, màu miên mốc cháu và căng cái tiết. Ý! Mà nhạc nghi mốc cả chiến xây cái tiết bỏ bốn kết bớt. À luôn anh cho ruông bầm bái cầm lăng. Cả nạc bạc và dư tập vào tay cho luôn anh. Là tích tôm sư ta tập ổ hói. Vì bài tôi chỉ mở cho bà càng kì.
À lấy bóng ôn tam tam có đầm miên bóng ôn tam tam tùy hướng cả lo máu đang ngày tại khi ông bánh dây chở đấy bóng ôn tam tam tăng pi cái nắp bạc cầm năng chết môn thư sả mai lược tì muối bần tốt bị thư sả mai cho hỏi ta mê được non cái nắp bạc lương tiến miên cô đại dạng bách đám bay bằng trong bằng vô cái nắp bạc cầm năng chết môn nâng sả mẹ do chạm đẹp mai kế sọc chất nơi đau lấy thì kế hỏi cái chỗ ruộng và bãi sầm lấy dương đó bị cái chỗ ruộng và bãi sầm lấy dương bàn hơi à lời nấn kế chọn bàn là bấy kế chọn thạc kia chỉ đẹp này vô bài còn má bình chân trở rất tức trở rất này vô bài cháu và can kê đau to mua bằng cách kê đau to tới cái nạc bạc lương tiền tới mê đất non cái nạc bạc lương tiền đau to mà với cái ca mà với cái ca nó thì giết đám cái nạn bạc lương tiền sọt mà ta thì giết đám cái nạn bạc lương tiền sọt không xua tha dương tới và thay xa khá luôn ai dương mà thì giết bị cầm bị thi cô vô bài bạc luôn ai bài ta chỉ giết hướng cái nạn bạc kì xua tha cái nạn bạc kì kì mình giết ấy ọt hết ấy mang chỉ mau thì giết bị cái nạn bạc kì bị bố trong là bầy khu hại ông nút hô hết rồi có anh dây bàn tập lơ hô hại anh dây bàn chẳng hạn nhé cái hai ngạc này vô bài lơ hô hại mình thấm tập phần năng ấy mơ nghe từ đó ông bọc cháu vô thả ông bọc cháu nó ngu khi mình đang cho thả nó cho mà phòng bay kìa anh nhắc phòng bay mình bén mau bị chăn chạy cái bờ sân nạc miên à cầm năng chiếc nâng cho luôn bởi cuốt á cầm lăng chiết nó tốc sở nét năm tí con mà thay phẩm bơ tí con mà thay phẩm bấy đôi lục yên qua tan thì dây cà phê tử bốn tay cà phê mình toàn xong cho bà bán đấy cà phê mình toàn xong cho bà bán đấy và hai chia tu chia kỳ vô trang tẹt máy có ông bọc nó không nên chụp rơ ấy tập đây tập đặt là hốt đó phụ lục ai nên tập vào khao môi lục xong đang si ông biểu nêu ở chạy khu một phía kia có viên mình đo tầm đặt cao nâng đài lúc anh miên sức sấy mong có tù kìm khi ông sư ta này dây thả lúc anh nâng xong để cho cô cả xong tù khi ông mình men ọc phương qua trên bàn tay xong đây lúc anh để khi ông đặt tới nâng lúc anh nâng xạ phòng xạ phòng à bàn tay nì còn tài dương nì dây tới tám cả kháng nghe để khi ông mình chọn kháng nghe nhưng mình chọn kháng lúc anh bạn là lúc ấy công này dây bầm plus công bầm pull đầu xa tại chọn ban cầm lăng nhạc bạch chia từ bạch tay á lúc ấy thử kết á bạch lúc ấy mau bạch khôi mu bạch cách nhạc bạch chia từ bạch tay đôi kia đi áo ta lúc ấy thư thầm thở thư lọ ngay khỏi kia nên tại chỗ cho mỗi lúc ấy này lúc ấy công chia viêm quay bà ha tại nhạc bạch chia từ bạch tay ok tu chỉ kia ta tam vị thi na cả đôi à nên cứ chỉ vị thi kia mỗi lúc ấy thở vô chăng lúc ấy thở vô chăng ba lục ấy ập vô tế lục ấy phơ bàn bay chọn bàn lập bay chọn lôi cho ao chết hạt luôn anh chỉ đặt này vô bài sna hà chiết nè chọn ấy thưa ao kì chắc ấy kì khla vậy nè kì mình men khla thì dư khó mình chậm tay vì bà ha lương tiền bà nó nghe vì lên lõm từ biết mua chùm nốn từ cháu bà cắn kế khăn đất ngon bà tiền nó tiền mà xuống đây rồi và vì bà hai kế tí vòng khóc đọc đi kì khóc luôn mà nè mình bán sạp viên tàu rồi bỏ xuân chẳng khí vừa thả khóa nó xâm đánh mà tệ màn này đọc đi dừng sạp viên tàu để khóc này dây vậy như thế bán đăng thả ô khóc này mẹ ngạc vô bài thế hả đôi bụng mì mọt ạc cầm rộp chẳng ấy bụng mì mọt ạc cầm rộp chẳng anh nó đặt tập phụ cũng cối dây ta ông kia mà đợi phải thưa nạn vô bài ấy chẳng anh nói đẹp nhom thì dây cả lo mau thôi còn mấy con tôm mà mấy sụp buồn phong vì chọn lột vì chọn họ nhom bé ta lươn lươn công bằng báo cái này mà đo đôi vật này à lấy miên pa nhà hà và năng hói và tu chỉ tranh mau vĩnh có thật là nông tình kịp rồi bỏ kia đây
lục anh là muốn được có lục anh phạm lục anh trong phơi chỉ mê đặc nuông lục anh ập che đặc nuông kế lục anh ập che kết ông bi và lật tập hiệp và lật tập hòa người này lục anh kết tập hai vậy đã kế đọc về cái chép nè đọc về cái chép lục anh nuông khi sẽ ạ vô thì thò ạ vô thì thò và lục anh dành chăng mà họ còn nhiều mà ba lục anh đi dành chăng ấy kia tham ảnh lúc ai cháu kê kê na sa ta kê cầm hiếm mình phụ mạnh ai à nâng thang cháu mình nên vay ra mối nè vay tiếng lương tiên vay tiếng cái nạ bạc ăn này ở ngành hơi bờ vay lương tiên thưa em cả tê vay bán ở tây tê giang chốn à lông to tập cái nâng bần thái bà dương cháu bà can kê tới cái nạ bạc ăn làm nái dương tân xẻ bạch thái đại hủy trôn đi kê hay dân cháu kê dân cháu kê thật kê cầm hiếm mình ao tao lưu play mình ao bắn cây cro mình ao ấy dân lên hòa tàn à nông niêm dương tu chỉ đăng cả đời tu chỉ rương nông viên trong men cả đời phần tay nông niêm dương nhận được vô bài mà miên hòa tàn tam play cả là ca tế đó công này dây nón ao miên của thằng đó kêu này tê tu chỉ dương mơ khơi thật kê thuốc à nhà thâu mua là than thuốc bằng không và chia bỏ cả đời phần tay dương khmien phát tán nè dương bằng khơi to lên trên này mình phải thấy dương ở miền phát tán ở miền này thì hiểu lẽ dương từ cháu kế đi một phát kỳ khoát luôn đó là phụ à mấy à thao phụ à là nguồn khai mà chạy luôn nơi khéo tập tê đại không quan chỗ bây giờ ta quan chỗ tới tháng dây ấy ban à lấy mấy cái cháu phụ ảnh trong hãy thỏa ban hết mà cái cháu trang ta tương tư hình chắc ta thỏa ba này ớt thế luôn ấy nhạc trên mốc tầm bái tầm bạc tầm lăng đẹp và chia tầm tài tầm bái hay do tầm lấy cái nạc bạc lương tiền tìm bằng khót sẽ ta tầm lẹ ta tua khó thở ở cái nạc bạc lương tiền tầm này giấy bị tầm lua khó thở thưa ở bạc băng tầm lấy à sao nạ ý mà nên đi gây mà chết phơ mà chẳng khluôn chụp bán nè hà khluôn chênh màu hay cầm lăng lên tiền nhóm có bán cái gì mình dây tăng phí mình toàn bọt nào là hô tọc bọt nào bao mà biết khluôn ai tên này dây này chụp bón tròn lâu gì mấy khuyên xảy xảy khuyên khuyên nơi chụp bón nâng hiện xa xa đi dây tròn lâu gì tròn thứ xa hà chia đi trong lối của thạ dòng à nâng trong lối thì à nâng hai kẻ hai tha cầm nít khmer mình toàn đồ rôm mình toàn đồ rôm chết nì vô bài của khmer mình toàn đồ rôm chết tình chăng ta hai tha ôi bà giấc bà dài nơi khăn ông cá nì dây sạch ủa sân cung mùi bà tê mùi bà khóc nè mẹn ho bì dọc khmer mau hơi chăm thi gái mẹn đất đành dây chăng này đại cái chặt chân thi ấy tăng tỷ hướng đây chụp phong tăng tỷ hướng đây phải chê tăng tỷ hướng ấy đó chân thi ấy dễ ấp miên phát tán bom ôn mà chưa chạm sầm nôm rước và kịp phải chun ra đó là ca mẹ đấy khi ta xe bị bắt cháu ngày nay đại xuân chân thi lại nữa phải chê ngày nay đại xuân chân thi này dễ nơi chụp phong kỳ vô video kỳ vô ấy nắng kỳ vô mà làm bậy đặt bận tục thằng nó không cả cho bạn hay bà chạy nè miền bò ông ta có tên một số khi ông có chạy một số khi ông ta ta cả nạ bạc này cả nạ bạc lương tiên nhạc đăng của ấy bạn kỳ chạp mềm tê cả nạ bạc lương tiên bán đăng tê tu chi xuân chàng chi dây vay bà ha lăng chiên nâng to từ tiết có cả nạ bạc lương tiên kì mình đại bà đăng đại mình thấm tâm mình bà đăng ấy cả nạ bạc lương tiên có châu ruộng sập đáy ca sọc đáy nâng chánh bị khắp mùi đám bấy ao miên ca đo lệ được xuân chân thi đã tu chỉ xuân chân thi vay và ha phần nâng cả đầu cả nã bạc lương tiên nơi tái tránh đi khắp đám bấy ao miên ca đo lệ được xuân chân thi nít tư thì hai tham nhạc đi vô bài quýt bà cọc xuân chân thi anh nên nhạc vô bài nè cô ả à côn khmer trong là bay tam online nhỉ mẹ nẹn vô bay kìa hai quả khmer trong là bay tam online
miền nào na kì khoa dương bà dương mình khóc miền na kì thưa ấy dương này kì miền lại mà chạp dương này bà dương mình khóc kì mà chạp dương về bỏ mưa bị chân kì bọn ao tại dương khóc cả dương ông nuốt khô hẹp mà ông nuốt khô hẹp mà nâng bẹp bọn cho bôi nâng xôn nhạc thi này mà chân dương khơi nhé à vì tàu đại kì phóc to to cái này đó nhóm của vô một phong kia đá đại xuân giàn thi còn vay bà ha mau cái đá bạc lương tiền ú vay sợ bảo mà vay mà tờ hân bóng trong cặp màn tay chê nâng lên trốn tiền mà vay mê đất môn cái đá bạc lương tiền gì ai nói từ bạc ca xa khá nơi cho con sọc sọc mình bạc ca mình từ sâu bị cam vị thi nhủ bài mình từ hiệp cho mình đang hiệp cho con sẽ là thôn nhủ bài hiệp cho ai thế bài tay chia bà bùa con trai dù bà chuẩn nơi cho con nâng bà mát mơ nghe áp đức cái nạc bạ đã bọc luôn nâng áp đức nẹ to su cho mùi luôn bông con nẹ con bà chia bà rốt nâng bông con nẹ con thô xuân giảm thiết rưu cầu cái nạc bạ cầm năng chết á chúng ta hỏi tầm mạng nâng tầy vì cả la tầm mùi nâng vì áp miên tay thì nhé cả la tầm mùi nâng nhạc lạc mà nó phần năng ủm bạch ấy cái ụt rộp bọc hôn sáng khai cả nạc bạc và chàng bất bạc khát khai cả nạc bạc và chàng bất bạc khát bạn chỉ chắc cả nạc bạc và chàng đàn tay cầm riêng cầm hay miền kê nà tay khai bông cỏ ai tê nè bà là nguồn khai măng măng nó kê tay khai bông cỏ ai tay bà nà ai nó bình dây chút vì vậy đâu mà khó chấp bạc kì quả chấp bạc nông mẹn khuôn anh ấp đăng nghe nè khuôn anh đăng nghe ta chấp bạc nơi dọc mà à chấp bạc nhuôn nhuôn à chấp bạc dây liệt bò cái miền ta cái phép ta hay bởi dương khuôn nơi ta dây chăng tiết à nâng cái chạp đạc cục thế sao mày nè miền là ai cái khoa dương nè xong bây giờ ông đặt chiếc kim mà nâng từng khai phong nhạc đất nôn bà tê kim mà nâng từng khai phong nghe một khai à con khá mình như vô bài anh toàn tôn bà mê chết nơi đi nè kì chồng ông cuối cuối rồi sơ sơ nè mà anh nó cho ta tập sọc xài ô khai chồng anh là ngôn khai à là ngôn ta là ngư với thử cái này đúng không đang tao tăng hưng sọc xài cho tập sọc xài tập đây tập đặt ớt miếng chê rô khô rô trữ rốt hẹp rốt phao đã bay một bạch dùn áo bọn ôn nâng chè hương vô bãi áp thích tập tê đúng không tập tê đúng không nó mơ vô nâng